Góðan daginn. Ég heiti Ásrún Eva Harðardóttir og er lögfræðingur á gæðasviði barna- og fjölskyldustofu. Hér á eftir ætla ég að fjalla þau álitaefni sem upp hafa komið í tengslum við innleiðingu Signs of Safety eða SOFS hér á landi, aðferðafræði sem byggir að miklu leyti á öflugri samvinnu og upplýsingagjöf til einstaklinga í nærumhverfi barns. Það er með öðrum orðum lögð sérstök áhersla á þátttöku barna og samstarf við foreldra og tengslanet án þess að missa sjónar af öryggi barns. Upp hafa komið vangaveltur hvort og hvernig þetta verklag samræmist íslenskri löggjöf og hvort aðferðafræðin sé í samræmi við grundvallarsjónarmið og reglur persónuvernd og friðhelgi fjölskyldu og einkalífs barna og foreldra eða forsjáraðila þeirra. Ég mun fjalla stuttlega þær heimildir til upplýsingagjafar sem til staðar eru í barnaverndarlögunum sem og önnur ákvæði laganna sem styðja við aðferðafræði og verklag SOFS. Einnig verður fjallað barnasáttmálann, þær heimildir sem hann hefur að geyma og samhliða þær skyldur sem hann leggur á stjórnvöld. Einnig hvernig unnt að tengja þessar heimildir og skyldur inn í íslenskt lagaumhverfi og leggja upp með hvernig hægt að nýta sáttmálann betur í öllu barnaverndarstarfi. Loks verður fjallað farsældarlögin og hvaða heimildum til miðlunar persónuupplýsinga sú löggjöf hefur bætt við. Í grunninn má segja að þvingunarleiðirnar séu í talsvert skýrum farvegi samkvæmt barnaverndarlögunum þar sem kveðið er á mótaðan farveg þegar samvinna er ekki fyrir hendi. Hins vegar er samvinna meginreglan í barnaverndarvinnu og langflest mál eru unnin á samvinnu grundvelli þar sem reynir á annan hátt á miðlun upplýsinga. Þegar kemur að miðlun upplýsinga til annarra fagaðila eða þjónustuveitenda er farvegurinn skýr samkvæmt barnaverndarlögum og lögum samþættingu þjónustu í þágu farsældar barna. Þegar unnið er eftir verklagi Signs of Safety er öryggis- og stuðningsnet barns, það er að segja ættingjar, vinir, stórfjölskylda og aðrir nákomnir sem fjölskyldan velur, ófrávíkjanlegur þáttur til þess að tryggja öryggi barns. Þegar kemur að miðlun upplýsinga til öryggis- og stuðningsnets barns er farvegurinn fljótt á litið ekki alveg eins skýr þó heimildirnar séu vissulega til staðar. Í stuttu máli má segja að skýra og túlka þurfi tiltekin lagaákvæði í samræmi við heimildir sem önnur lagaákvæði kveða á hafa til hliðsjónar grundvallarreglur barnasáttmálans sem og þau lögskýringargögn sem þýðingu hafa. Hér á eftir verður fjallað sérstaklega þær lagaheimildir sem til staðar eru í íslenskri löggjöf fyrir miðlun upplýsinga til nákominna við vinnslu barnaverndarmála. Líkt og komið hefur fram eru heimildir slíkt að finna í barnaverndarlögum, reglugerð málsmeðferð fyrir barnaverndarnefnd, lögum samþættingu þjónustu í þágu farsældar barna og í barnasáttmálanum. Þá er einnig að finna ýmis lögskýringargögn sem hafa þýðingu og geta skipt sköpun við túlkun lagaákvæðina og hefur umboðsmaður Alþingis í álitum sínum fjallað og skýrt lagaákvæði barnaverndarlaga sem snúa að aðild að barnaverndarmálum. Í barnaverndarlögum eru tiltekin lagaákvæði sem ávarpa með beinum hætti aðra einstaklinga í nærumhverfi barns en foreldra eða forsjáraðila. Það er því ljóst að lögin gera ráð fyrir því að þörf sé á aðkomu annarra aðila í umhverfi barnsins og fjölskyldunar við vinnslu barnaverndarmála með hagsmuni barnsins að leiðarljósi. Má segja að gleggstu heimildina sé að finna í 43. grein laganna sem fjallar rannsóknarheimildir barnaverndarþjónustu við könnun máls. Í 3. málsgrein ákvæðisins er vísað til annarra einstaklinga sem kunna að hafa upplýsingar sem skipta máli við vinnslu málsins eða nánar tiltekið segir að við könnun á högum barns sé barnaverndarþjónustu heimilt að taka skýrslur af foreldrum eða forsjáraðilum barns og öðrum þeim er kunna að bera. Af orðanna hljóðan má vera ljóst að lagaákvæði gengur út frá því að starfsmönnum barnaverndar sé heimilt að eiga samtal við aðra en foreldra eða forsjáraðila
í því skyni að rannsaka mál. Sem fyrr segir þarna þriðju málsgrein ákvæðisins að ræða og líkt og endranær við lestur lagaákvæða þörf á að hafa hliðsjón og túlka ákvæðið í samhengi við aðrar málsgreinar þess. Hér mikilvægt að nefna að í fyrstu málsgrein ákvæðisins lögð áhersla á það sjónarmið að framkvæma skuli könnun í samráði og samvinnu við foreldra, sem og að í annarri málsgrein lögð skylda á foreldra til samvinnu við barnaverndarþjónustu við könnun máls. Jafnframt lögð áhersla á að starfsmenn barnaverndarþjónustu geri sér sömuleiðis far að sýna börnum og foreldrum ýtrustu nærgætni. Það því ljóst ef málsgreinar lagaákvæðisins túlkaðar samræmt að starfsmönnum barnaverndar heimilt að tala við aðila í nærumhverfi barns í þágu rannsóknar málsins og á grundvelli samstarfs og samráðs við foreldra að óska eftir þátttöku þeirra við vinnslu barnaverndarmálsins ef það talið barninu og mögulega fjölskyldunni allri til hagsbóta. Í 8. kafla barnaverndarlaga fjallað málsmeðferð barnaverndarmála og í 38. grein laganna heimild til setningar nánari ákvæða í reglugerð meðferð barnaverndarmála. Á grundvelli þeirrar heimildar var sett reglugerð árið 2004 sem ber heitið málsmeðferð fyrir barnaverndarnefnd. Þessari reglugerð hefur ekki verið breytt þrátt fyrir að breytingar hafi verið gerðar á barnaverndarlögunum og því þar fjallað barnaverndarnefndir en ekki þjónustu svo dæmi séu tekin. Í 17. og 23. grein reglugerðarinnar ákvæði sem fjalla samvinnu barnaverndar við aðila við könnun máls og við undirbúning, gerð og framkvæmd áætlunar málsmeðferð. Í 17. grein áréttuð sú regla sem fram kemur í lögunum að leitast skuli við að könnun fari fram í samráði og samvinnu við forsjáraðila og einnig tekið fram að samþykki sé ekki skilyrði þess að unnt sé að afla upplýsinga sem barnaverndarnefnd, nú barnaverndarþjónusta, telji nauðsynlegar fyrir úrlausn máls. Þá samkvæmt 23. grein reglugerðarinnar afar skýrt tekið fram að við gerð áætlunar skuli barnaverndarþjónusta meta þörf á samstarfi við alla þá aðila sem koma að umönnun barns og veitt gætu barni stuðning. Ef barnaverndarþjónusta telji mikilvægt að koma á samvinnu við aðra en forsjáraðila og barn við gerð eða framkvæmd áætlunar, beri að leita eftir samþykki forsjáraðila og að leitast við að koma slíku samstarfi á. Það ljóst að þessi 2 reglugerðarákvæði og ekki síst hið síðarnefnda ákvæði rennir sterkum stoðum undir aðkomu nákomuna við vinnslu barnaverndarmáls, enda ljóst að fjölskyldumeðlimir alla jafna þeir sem veitt gætu barni stuðning og einnig oft í umönnunarhlutverki gagnvart þeim. Ef við setjum þessi laga- og reglugerðarákvæði í samhengi við vinnslu hefðbundins barnaverndarmáls þá fjallar 43. grein barnaverndarlaga könnun mála og hvaða heimildir til staðar fyrir barnaverndarþjónustu að kanna mál og hjá hverjum hægt að afla upplýsinga. Í stuttu máli má segja að þær heimildir afar víðtækar eða eins og segir í 3. málsgrein 43. greinar öðrum þeim umkunna að bera. Á hinn bóginn, eins og framkom hér að framan, einnig skýrt að barnaverndarþjónustan skal ávallt leitast við að vinna í samráði og samvinnu við foreldra og sýna þeim málið varðar ýtrustu nærgætni. Skyldan gagnkvæm ef svo má segja, það að segja, foreldrum skylt að veita liðsinni sitt við könnun málsins. Það því mikilvægt að hafa í huga að þrátt fyrir að barnaverndarþjónusta þurfi í raun ekki samþykki foreldra fyrir könnun máls, þá skylda til samvinnu og samráðs mikilvægur hluti af barnaverndarstarfi, en þá skyldu til dæmis hægt að framfylgja með því að bera undir foreldra hvaðan rétt sé að afla upplýsinga og meta í samráði við foreldra hverjir til þess bærir að gefa upplýsingar stöðu máls. Það á bæði við fagaðila eða þjónustu veitendur en ekki síður aðila úr fjölskyldu og nærumhverfi barns.
Í þessu skyni hafa barnaverndarþjónustur gjarnan gert samkomulag eða áætlun könnun máls þar sem foreldrar eru upplýstir hvernig könnunin muni ganga fyrir sig, hvert verður leitað eftir upplýsingum og þeim gefið tækifæri til að gera athugasemdir eða koma á framfæri óskum framvindu könnunar málsins. Endanleg ákvörðun hvað það varðar þó ávallt að endingu hjá barnaverndarþjónustunni. Þegar könnun máls leiðir í ljós að þörf á stuðningsúrræðum barnaverndar gerð áætlun meðferð máls. Hefðbundin áætlun undirrituð af aðilum málsins, þar að segja forsjáraðilum, barni við á og starfsmanni barnaverndar eins og fram kemur í 22. grein reglugerðar málsmeðferð fyrir barnaverndarnefnd. Í 23. grein sömu reglugerðar síðan sem fyrr segir kveðið á samvinnu við aðra við gerð áætlunar, en þar segir að barnaverndarþjónustu beri að meta þörf á samstarfi við alla þá aðila sem koma að umönnun barns og veitt gætu barni stuðning, bæði við undirbúning, gerð og framkvæmd áætlunar. Samantekið því hægt að segja að ef barnaverndarþjónusta telur mikilvægt að koma á samvinnu við aðra en forsjáraðila og barn að leita eftir samþykki forsjáraðila og að leitast við að koma á slíku samstarfi í samvinnu við fjölskylduna. Hér ákveðin samhljómur við ákvæði farsældarlaganna meðal annars stuðningsteymi og hverjir fá upplýsingar og bæði ákvæði styðja við aðferðafræði Signs of Safety, til dæmis við gerð öryggis- og stuðningsáætlunar þar sem nærumhverfi barnsins virkjað til að tryggja öryggi. Hafi verið góð samvinna og samráð við könnun máls þar sem mikilvægir aðilar í umhverfi barnsins þegar upplýstir stöðu mála, auðveldar það vinnuna á þessu stigi. Þó ber ávallt að hafa í huga að upplýsingagjöf á og má ekki vera umfangsmeiri en þörf á, jafnvel þó fyrir liggi samþykki málsaðila, þar með talið þegar mál samþætt samkvæmt farsældarlögum. Það á jafnt við upplýsingagjöf til þjónustuveitanda barnsins og annarra aðila í nærumhverfi þess, svo sem ættingja og vini fjölskyldunar. Mikilvægt að ræða þetta opið og skýrt við forsjáraðila og barn og að komast að sameiginlegri niðurstöðu hverjir eigi að fá upplýsingar, með hvað hætti og hvað. Þá má ekki gleyma því að forsjáraðilar að jafnaði mikilvægasti hlekkurinn í þessari vinnu og það ætti allt eins að vera á þeirra ábyrgð að veita stuðningsnetinu nauðsynlegar upplýsingar í stað þess að barnaverndin sé milliliður í þeirri upplýsingagjöf. Það einnig mikilvægt að líta til annarra ákvæða barnaverndarlaga en þeirra sem fjalla með beinum hætti miðlun upplýsinga. Löggjöfin veitir einstaklingum sem nákomnir barni tiltekin mikilvæg réttindi þegar barnið vistað utan heimilis eða í fóstri. Þessi tilteknu lagaákvæði renna sterkari stoðum undir heimildir löggjafarinnar til miðlunar upplýsinga til þessara aðila við vinnslu barnaverndarmála. Nánar tiltekið barni og stórfjölskyldu þess tryggður réttur til umgengni ef það samrýmist hagsmunum barnsins og því til hagsbóta. Ljóst að orðið nákomnir opið til túlkunar og getur það því farið eftir aðstæðum hverju sinni hverjir koma þar til greina. Hins vegar ljóst að í umgengni felast veigamikil réttindi. Í ljósi þess að lögin veita einstaklingum í nærumhverfi barns veigamikil réttindi eins og hér fjallað telst eðlilegt og mikilvægt að taka tillit til þessara aðila við vinnslu barnaverndarmála og að þeir eigi aðkoma að því að styðja fjölskylduna og barnið sjálft standi vilji allra aðila til þess. Til frekari rökstuðnings fyrir heimild barnaverndarlaganna til miðlunar upplýsinga til nákomina síðan hægt að líta til álita umboðsmanns Alþingis sem varðar aðild að barnaverndarmálum. Þar hefur það sjónarmið komið fram að einstaklingar geti haft hagsmuni af barnaverndarmáli án þess að vera formlega aðilar máls. Hefur umboðsmaður vísað til þess að meta þurfi hvert tilvik fyrir sig á grundvelli heildstæðs mats á hagsmunum og tengslum einstaklingsins sem ræðir við það úrlausnarefni sem til meðferðar
Við slíkt mat þurfi meðal annars að horfa til þess hvort hagsmunir og tengsl viðkomandi við úrlausnarefnið og barnið og eða fjölskylduna séu með þeim hætti að telja verði viðkomandi einstaklinga aðila máls að þeim tiltekna þætti barnaverndarmálsins. Umboðsmaður hefur með öðrum orðum veitt það álit að aðild og þau réttindi sem af aðild máls leiða séu að meginreglu til bundin við þá aðila sem úrræði barnaverndarlaganna beinast að, þar að segja barnið sjálft og forsjáraðila þess. Þetta beri þó að meta hverju sinni. Hefur umboðsmaður jafnframt byggt á því að hvorki í stjórnsýslulögum né í öðrum lögum sé mælt með almennum hætti fyrir það hverjir teljast eiga aðild að stjórnsýslumáli. Þar af leiðandi sé þörf á að meta í hverju máli fyrir sig hvort veita skuli tilteknum aðilum formlega aðild að máli. Þá hefur umboðsmaður vísað til þess að við matið þurfi að hafa í huga að málefni varði fyrst og fremst hagsmuni barns og að þeir hagsmunir skuli ráða mestu niðurstöðu málsins. Út frá því mati getur staðan því orðið sú að einstaklingar teljist hafa einstaklegra og verulegra hagsmuna að gæta þegar kemur að aðild barnaverndarmáls fyrir utan foreldra og barn. Barnasáttmálinn öðlaðist gildi hér á landi þann 27. nóvember 1992 og sáttmálinn var lögfestur með lögum árið 2013. Barnasáttmálinn þjónar veigamiklu hlutverki hér á landi og hefur að geyma víðtækar heimildir og kveður á ýmis grundvallar mannréttindi barna. Sáttmálinn leggur jafnframt ýmsar skyldur á aðildarríkin að grípa til aðgerða til þess að tryggja þau réttindi. Þrátt fyrir að Ísland hafi fullgilt barnasáttmálann þá hafa mikilvæg réttindi hans ekki verið nýtt að því marki sem mögulegt hingað til. Markmiðið hins vegar að nýta hann betur í öllu barnaverndarstarfi og endurspeglast sú stefna í drögum af frumvarpi til nýrra heildarlaga barnavernd. Segja má að barnasáttmálinn eigi stóran þátt í myndun þeirra löggjafar sem nú til vinnslu, þar sem fjölmörg ákvæði frumvarpsins eiga sér samsvörun eða eru í samræmi við þau réttindi sem barnasáttmálinn kveður á. Allar greinar barnasáttmálans eru mikilvægar og verja mannréttindi barna líkt og áður hefur komið fram. Það eru hins vegar 4 grundvallarreglur sem hafa það hlutverk að tengja saman hin ólíku ákvæði sem að barnasáttmálinn hefur að geyma. Grundvallarreglurnar 4 ganga sem rauður þráður í gegnum allan sáttmálan og veita öðrum greinum sáttmálans samhengi. Öll ákvæði barnasáttmálans ber því að túlka út frá hinum 4 grundvallarreglum en þær að finna í 2. grein sem kveður á að öll börn eigi að njóta allra réttinda sáttmálans án mismununar af nokkru tagi, í 3. grein sem kveður á að allar ákvarðanir stjórnvaldar skuli byggðar á því sem barni fyrir bestu, í 7. grein sem fjallar rétt allra barna til lífs og þroska og loks í 12. grein sem fjallar rétt barna til þess að tjá sig öll málefni sem þau varða. Þær reglur sáttmálans sem einkum eiga við og hægt að byggja á við vinnslu barnaverndarmála til þess að tryggja aðkomu mikilvægra aðila í nærumhverfi barnsins eru fyrrnefndar 4 grundvallarreglur. Auk þeirra hafa 2 reglur til viðbótar að geyma mikilvæg réttindi sem hafa töluverða þýðingu í þessu samhengi en þær reglur koma fram í 4. grein sáttmálans. Þar svo skylda lögð á stjórnvöld að gera allt sem í þeirra valdi stendur til þess að sjá til þess að hvert og eitt barn njóti allra réttinda sáttmálans og í 19. grein þar sem sú skylda lögð á stjórnvöld að vernda börn gegn ofbeldi, misbeitingu og vanrækslu af hendi allra þeirra sem annast þau. Í grunninn má hins vegar segja að mikilvægustu reglurnar sem styðja við þá heimild barnaverndarstarfsmanna að miðla upplýsingum til nákomna við vinnslu barnaverndarmála komi fram í 3. og 19. grein sáttmálans og verður nú gerð ítarlegri grein fyrir þeim réttindum sem þau ákvæði mæla fyrir. Í 3. grein kemur fram svo mikilvæga regla að það sem barni fyrir bestu skuli ávallt hafa forgang við ráðstafanir varða börn.
Þegar teknar eru ákvarðanir sem varða börn þarf því ávallt að hafa í huga hvaða áhrif þær hafa á börn og sú ákvörðun skal tekin hverju sinni sem best fyrir barnið. Í reglunni felst einnig að stjórnvöld eiga að tryggja að foreldrar verndi börn sín og gæti þeirra eða aðrir í þeirra stað þegar þörf á. Stjórnvöld eiga að sjá til þess að fólk sem ábyrgt fyrir börnum hafi hagsmuni þeirra alltaf að leiðarljósi. Óhætt að segja að þessi grundvallarregla sé umfangsmikil í réttindum barna og hún lögfest víða í íslenskri löggjöf. Þessa meginreglu þarf alltaf að hafa í huga þegar efnisákvæði barnasáttmálans eru túlkuð eða þeim beitt. Í raun má segja að það sem barni fyrir bestu sé kraftmikið hugtak sem nær yfir ýmis málefni sem eru í stöðugri þróun. Undanfarin ár hefur mikil vinna verið lögð í að efla skilning á því sem barni fyrir bestu og því verði beitt sem megin sjónarmiði í ákvörðunum varða börn. Það því ljóst að starfsmönnum barnaverndar ber skylda til þess að hafa þessa meginreglu í huga við mat á því hvort það sé barni fyrir bestu að aðilar í nærumhverfi þess sem strangt til tekið eru ekki aðilar málsins taki þátt og gegni ákveðnu hlutverki í málsmeðferðinni. Í 19. grein kemur síðan fram sú regla að stjórnvöldum beri skylda til þess að vernda börn gegn ofbeldi, misbeitingu og vanrækslu af hendi allra þeirra sem annast þau. Réttindi barna vega því til dæmis þyngra ef hætta á ofbeldi eða vanrækslu á heimilinu en réttur foreldra til þess að halda fjölskyldu og heimili saman án afskipta. Þarna stangast hagsmuni barna oft á við hagsmuni foreldra og eru hagsmuni barna í flestum tilfellum þýðingarmeiri með hliðsjón af meginreglu 3. greinar sáttmálans. Sérstakt mat fer fram á því hvort hagsmunir foreldra eða barnsins skuli vega meira sem kann að vera strembið vegna þeirra gríðarlega mikilvægu hagsmuna sem liggja fyrir. Lög samþættingu þjónustu í þágu farsældar barna tóku gildi í janúar 2022, lög sem oft eru nefnd farsældarlög til einföldunar. Lögin tryggja að börn og fjölskyldur þeirra falli ekki á milli kerfa og verði ekki send á eigin ábyrgð milli þjónustuaðila innan sveitarfélaga og ríkisstofnana. Til þess að styðja við að þau fái rétta þjónustu frá réttum aðilum á réttum tíma geta þau óskað eftir samþættingu þjónustu í þágu farsældar barna á grundvelli þeirra laga sem eru númer 86 frá árinu 2021. Lögin byggja á þeirri forsendu að skjót og samþætt viðbrögð við minniháttar vanda barna geti komið í veg fyrir umfangsmeiri íhlutun í líf þeirra síðar meir. Forsenda þess að börn geti notið snemmtæks stuðnings að allir sem starfa með börnum séu vakandi fyrir vísbendingum þörf fyrir tiltekna þjónustu. Þjónustu aðilar þurfa því að fylgjast með velferð og farsæld barna og foreldra, meta þörf þeirra fyrir þjónustu og grípa til aðgerða ef þörf á. Það að hafa samráð og samstarf sín á milli forsenda þess að það sé hægt að veita samfellda og samþætta þjónustu. Farsældarlögin heimila í þessu skyni ákveðið inngrip í rétt barna og fjölskyldna til friðhelgi einkalífs og fjölskyldu en nauðsyn þess inngrips rökstudd með vísun til þeirra grundvallar mannréttinda barna að þeim skuli í lögum tryggð sú vernd og umönnun sem velferð þeirra krefst. Við setningu farsældarlaganna var lögð sérstök áhersla á að velja ætti vægasta úrræðið hverju sinni til að ná þessu markmiði. Sú leið felur í sér að úrræði laganna eru tilboð þjónustu til fjölskyldna, tilboð sem eru valkvæð og það í samræmi við athugasemdir persónuverndar við drög að frumvarpi til laganna. Grunnhugmynd samþættingar þjónustu sem fyrr segir að þjónustan eigi sér stað án hindrana og leið og hennar gerist þörf. Ljóst að til þess að unnt sé að mæta þörfum barns fyrir stuðning, leið og þess gerist þörf þarf ákveðin miðlun á upplýsingum að eiga sér stað. Í farsældarlögunum að finna heimild til miðlunar og vinnslu persónuupplýsinga aðstæður barns og einstaklinga í nærumhverfi þess með það að markmiði að skapa yfirsýn yfir aðstæður barns, stuðningsstarfi þess og þjónustu við það.
Það gert til þess að aðstoða foreldra og eða börn við að yfirstíga hindranir á þjónustu. Farsældarlöggjöfin heimilar því miðlun á persónuupplýsingum, það að segja, heimilt að kerfi tali saman og að mismunandi sérfræðingar geti unnið að sama markmiði með sömu upplýsingar. Á sama tíma og foreldrar undirrita beiðni samþættingu þjónustu fyrir barnið sitt, heimila þau tengiliðum, málstjórum, þjónustuveitendum og öðrum þeim sem veita þjónustu í þágu farsældar barns að vinna með upplýsingar barnið til að tryggja því skipulagða og samfellda þjónustu. Rétt þó að leggja áherslu á að öllum sem vinna með persónuupplýsingar skylda til að vinna einungis með upplýsingar sé lögmætur tilgangur fyrir vinnslunni og vinna einungis með þær upplýsingar sem þörf á og miðla einungis til þeirra aðila sem heimild fyrir samkvæmt lögunum. Gæta ber öryggis við meðferð persónuupplýsinga í hvívetna. Allir sem vinna með persónuupplýsingar á grundvelli farsældarlaga eiga því að upplýsa foreldra og eða barn það hvernig miðlun svona upplýsinga fer fram í því einstaka tilviki. Upplýsa skal það hvaða gögnum verði miðlað, hvert og hvaða öryggisráðstafana gripið verður til þess að geta fyllsta öryggis við meðferð persónuupplýsinga. Samhliða gildistöku farsældarlaga voru gerðar breytingar á barnaverndarlögum sem fjalla meðal annars samþættingu þjónustu innan barnaverndarþjónustunnar. Þar kemur fram að nálgun barnaverndar sé háð því á hvaða stigi þjónustan þegar barnavernd kemur að málinu og aðkoman mismikil eftir því hvar málið statt. Þegar barnaverndarþjónustu berst tilkynning barn að kanna hvort málið sé í samþættið þjónustu eða ekki. Ef svo metur barnavernd mögulega þátttöku sína í samþættri þjónustu. Ef það mat barnaverndar að þörf sé á úrræðum barnaverndar og málið í samþættingu, tekur barnavernd almennt við hlutverki málstjóra, það að segja tekur yfir málstjórn og leiðir stuðningsteymi með þeim sem veita barninu þjónustu. Það því ljóst að ef foreldrar hafa undirritað beiðni samþættingu þjónustu og mál barns í könnun hjá barnaverndarþjónustu, hefur þjónustan á grundvelli framangreindra reglna heimild til miðlunar upplýsingar samanber það sem fram kom hér að framan. Í því sambandi þó rétt að ítreka að allir sem vinna með persónuupplýsingar á grundvelli farsældarlagana eiga að upplýsa foreldra og eða barn það hvernig miðlun upplýsinga fer fram í hverju tilviki fyrir sig. Lagagrundvöllurinn fyrir vinnslu persónuupplýsinga við samþættingu þjónustu í öllum tilvikum á grundvelli laga persónuvernd og vinnslu persónuupplýsinga nr. 90 frá árinu 2018 og einnig á grundvelli tiltekinna laga og hvaða farsældarlagana sem fjalla sérstaklega og heimila miðlun viðkvæmra persónuupplýsinga þegar tiltekin skilyrði fyrir hendi. Þá hefur Barna- og fjölskyldustofa gefið út reglur sem staðfestar hafa verið af mennta- og barnamálaráðuneytinu vinnslu persónuupplýsinga á grundvelli laga samþættingu þjónustu í þágu farsældar barna. Þessar reglur voru settar á grundvelli 23. greinar farsældarlagana og voru útbúnar á grundvelli meginreglna persónuverndarlaga. Þetta þýðir að öllum sem vinna með persónuupplýsingar ber skylda til að vinna einungis með upplýsingar sé lögmætur tilgangur fyrir vinnslunni, það að segja vinna einungis með þær upplýsingar sem þörf á og miðla einungis til þeirra sem heimild fyrir. Hér mikilvægt að ítreka að öllu fagfólki ber að gæta öryggis persónuupplýsingarna í hvívetna. Ef við drögum saman þessar upplýsingar sem farið hefur verið yfir hér að framan, þá samráð og samvinna meginreglan í öllu starfi barnaverndaryfirvalda og alveg ljóst að lagaumhverfi okkar á Íslandi heimilar barnaverndarþjónustu miðlun upplýsinga til einstaklinga í nærumhverfi barns ef það talið þjóna hagsmunum þess. Þessar heimildir að finna í barnaverndarlögum, reglugerð málsmeðferð fyrir barnaverndarnefnd, lögum samþættingu þjónustu í þágu farsældar barna og í barnasáttmálanum.
Þá eru einnig ýmis lögskýringargögn sem hafa þýðingu og geta skipt sköpun við túlkun lagaákvæða og má í því sambandi nefna álit umboðsmanns Alþingis. Takk fyrir.